بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 30-гӀа долу хьадис ду вай, оцу Ӏумдатул Ахькам чуьра, аслунгахь цӀано юьйцуш дара вай, амма хӀинца тӀера хи даккхар дуьйцуш дара вай. ТӀера хи даккхар дуьйцуш дара вай, цхьа хьадис хьаийцира вай, коьрта долуш долу хьадис хьаийцира вай Ӏайшатигара. Тахана а Делан Элчан шалло йолу хӀусамнанигара хьадис ду, иза а вайн ма-хаъара иштта долу хӀуманаш, и хӀусамнанош деана ду и хьадис. ХӀусамнанош деана ду, хӀунда аьлча лийчарий, и чохь долуш долу гӀуллакхий Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хууш берш милаш бу? ХӀусамнаной бу. И цундела цуьнан чохь долуш долу дахар хӀусамнанош хьадахьаш хилла. ТӀаккха Маймунатигара хьадис ду, яра бинт Хьарис. Хьарис йоӀ Маймунатигара хьадис ду, радияллаху Ӏанха, Делан Элчан хӀусамнана а ю яра, вай нана а ю яра. أنها قالت, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ламаз, шен лийча хи хьадеара бах тас чохь. وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثا. И цул тӀаьхьа хӀун дира цо, и тас охьа а хӀоттийна, и ведар охьа а хӀоттийна, и шен аьтту куьйга царна эру куьг тӀе хи хьадуьттира бах цо. Эру куьг тӀе хи хьадуьттина, кхоуза куьгаш дилира бах цо. Оцу куьг Ӏотталой. Оцу и хи хьадаллой, и шен боьхалла куьгаш тӀе дӀайоккхуш, и куьгаш дилира бах цо. Яра а вайна вукху хьадис чохь дацара шуна. Цул тӀаьхьа ثم غسل فرجه, цул тӀаьхьа шен бехке меттиг йилира бах цо. И шен бехке меттиг йилина цо, яра а вай вукху хьадис чохь дацара. И бехке меттиг йилар ца деара вайн. ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا ثم مضمض واستنشق. Цул тӀаьхьа шен куьгаш дац, хьа а лаьцна латта дуй, оцу латтанах хьаькхина, гӀовшах хьаькхина дилира бах цо. Иза а яра сабан меттан лелош хилла, Делан Элчан замангахь латта хилла сабан меттан лелош. Хьожа дӀайоккхуш дуй, хьожа дӀайоккхуш шен бехке меттиг йилина ваьллачул тӀаьхьа, цо хӀун дина, лаьтта ши куьг тоьхна, я пена тӀе ши куьг хьаькхна, латта царна, поппар царна, хьакхдина цо шен ши куьг дуй, и шен хьожа дӀаяккха, куьгаш тӀера хьожа дӀаяккха. Цул тӀаьхьа уже шен ламаз эца волавелира бах Маймунато. Цул тӀаьхьа ثم مضمض واستنشق, шен бага а, мера а хи херзира бах цо. Яра а дехьа чохь дацара шуна. Яра мелла подробнее ду вукхулла хьадис. Цул тӀаьхьа бага а, мера а хи херзира бах Делан Элчано. وغسل وجهه وذراعيه, цул тӀаьхьа юьхь куьгаш дилира бах цо. Цул тӀаьхьа ثم أفاض على رأسه الماء, цул тӀаьхьа шен коьрта тӀера Ӏовулелира иза бах. Лийча. Коьрта тӀе хи дуьттира бах цо цул тӀаьхьа. ثم غسل سائر جسده, цул тӀаьхьа корта билина ваьллачул тӀаьхьа шен кхидӀа долу дегӀ дилира цо бах. ثم تنحى فغسل رجليه. Цул тӀаьхьа шен лийчина ваьллачера, шен оцу тас чуьра хьала а ваьлла, юьстах а ваьлла, шен ши ког цӀанбира бах цо. Вай ма элира хьалха, цу хенахь тас чохь хилла, я боьхачу меттехь, я песок тӀехь прямо лаьтташ хилла, лийчина вала ма ваьлла, юьстах а ваьлла, шен ши ког цӀанбира бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И цул тӀаьхьа فأتيته بخرقة бах. И ша цунна цхьа гати кусок дахьаш еара ша бах. Гати дакъа дахьаш еара ша цунна. فلم يردها, хьа ца ийцира цо шегара гати бах. Хьа ца ийцира цо шен, فجعل ينفض الماء بيديه, и цул тӀаьхьа шена тӀехь долуш долу хи иштта куьг хьокхуш, охьадеккхира цо шена тӀера бах, дегӀа тӀера хи Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза а Бухари, Муслим чохь деана Маймунатигара хьадис ду. Иштта а шолгӀа долу сифат ду яра а, лийчара Делан Элчано тӀера хи даккхар шена. Иза а кхузахь долуш долу суннаташ кхин а совнах гойту вайна Ӏайшати хьадис чохь чулла а, и ламаз эцалой, и цо ламаз оьцуш хилла цо лийчалой. Лийчалой ламаз оьцуш хилла, вайн билгал до цо бага а, мера а хи кхарзина аьлла хьадисга. И цул тӀаьхьа цо бехке меттига юьлуш хилла аьлла деана вайн ша ламаз эцалой а, лийчалой а хьалха. ХӀунда аьлча шен бехке меттиг куьг Ӏуьттина ваьллачул тӀаьхьа, и цӀано йина ваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цунна уже юха везар дац цига. И цул тӀаьхьа шен ламаз керахь долуш лийчина вер ву иза. Шен ламаз керахь долуш лийчина вер ву иза. И цундела шен юха ламаз эца ца эца, цо дуьххьара шен бехке меттиг юьлуш хилла, цул тӀаьхьа хӀинца вайна саба а ду, массо а ма ю, шен бехке меттиг йила а йилина, цул тӀаьхьа шен куьгаш дила а дилина, цул тӀаьхьа цо шен ламаз оьцур ду, ша ма обычно ма эццара ламаз оьцур ду цо. Иштта а, иза Делан Элчангара суннаташ ду вайн деана, лийчар суннаташ ду. Уьш ваджибаш дац шуна. Уьш суннаташ ду шуна, ламаз эцар суннат ду шуна. И вай ма-аллара, шена луъучу тайпана лийча йиш йолуш ву иза. Душ кӀела а ваьлла, сразу Ӏа лийча а лийчина, шена лаахь цкъа хьалха шена тӀе хи а даьккхина, я шен хьалха цӀано а йина, цул тӀаьхьа шена хи тӀера даккха а йиш ю шуна, шена луъучу агӀор дан йиш йолуш ду яра. Амма Делан Элчангара деанарг суннат ду, иза суннат лелийначун ял хир ю. ТӀаккха и кху хьадисгахьа вайн кхин а чӀогӀа билгал долу, и кху хьадисгахь единственное кхин а билгал долуш дерг хӀун ду, цо гати наггахь лелош хилла, наггахь лелош ца хилла. Ӏелимаш наха хӀун боху, цо и гати дахьар дацара боху, цо лелош ца хиллехь. Цо иза дахьар дацара аслунгахь, цо лелош ца хилла. Цо лелош хилла иза, амма наггахь иза ца леладар суннат ду. Иза наггахь ца леладар суннат ду, шен дегӀа тӀера а, шен дегӀа тӀе куьг хьаькхина а, шен дегӀ дакъадалийтар суннат ду наггахь. ТӀаккха а кхузахьа вайна юха а, вай ма-аллара, и луьйчу хенахьа и куьг хьекхар ваджиб дац шуна. И куьг хьекхар ваджиб дац шуна. Иза просто тӀе хи дайтича кхочуш ду шуна лийчар. Масала, душ кӀела а ваьлла ахь, хьайн полностью тӀе хи дайта-кх ахь, и хьан лийчар кхочуш хилла. Я, масалан, бисмилла аьлла ният дина, тӀера хи даккха ният дина, хи чу кхоссавелли хьо. Хьайн дегӀ полностью къайладоккхуш. Бассейн чу кхоссалойла хьо, море чу кхоссалойла хьо, хьуна тӀера хи даьлла оцу моментехь. ТӀаккха ламаз эца ният дина, иштта чу кхоссалахь, иштта ламаза керахь хуьлуш ду. Валлаху аӀлам. Иштта, тӀаккха и Нававис аьлла шен Муслиман шархь дечу хенахьа, ира цхьаболу Ӏеламнаха, и лийчар дуй, кхоуза тӀе хи дайтар суннат ду аьлла, ламаз эцарна тӀе къияс дина. Ламаз кхоуза юьлуш ма юй, мосу меже. Иштта а лийчара тӀе кхоуза хи дайтар суннат ду аьлла, иза Нававис хуьлийла дац, иза деана дац, цунна тӀехь далил дац. Лийчара цхьа уза ду, лийчар цхьа уза ду деанарг, амма ламаз эцара кхо уза ду. И тӀаккха цхьа хӀума а ду, Нававис хьахдина, масалан, луьйчу хенахь ахь лийча лай ламаз ийци-кх ахь. Лийча волавелла хьо, масалан, хи тӀера даккха ният дина, хьайн бехке меттиг йила, и ламаз ийци-кх ахь. Полностью ламаз ийци-кх ахь. И межеш юха йила еза луьйчу хенахь, ца еза бах. Кхузахьа ца еза аьлла Нававис. Ца еза, иза цхьа уза ахь йилний ахь, масала, хьо уже лийча волавелла ма вуй, и ламаз эцча ахь йиллина йолу межеш яри, юьхьий, бакчу-мерчу хи кхарзарий, куьйгаший, когаший ахь биллинехьа, юха шалло билла безаш бац уьш, ахьа тӀера хи доккхучу хенахьа. Цунна хӀунда аьлча ахь цу тӀе уже хи кхачийтан, хьо уже лийча волавеллачул тӀаьхьа хи кхачийтан, просто ахь ламаз оьцуша сифат дина ахь цунаха, иштта хьахдо цо, валлаху аӀлам. الحمد لله رب العالمين.